Merhaba arkadaşlar, Mustafa Burak kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz ve sonunda Brawl Stars'a geri döndüm. Uzun zamandır Brawl Stars videosu çekmiyorum, artık şimdi çekmeye devam edeceğim. Yeni savaşçı aldım arkadaşlar, şöyle Ziggy aldım. Yeni savaşçı. Şimdi Ziggy ile birlikte Ziggy karakteriyle oynamayı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar. Bugün Ziggy ile oynayacağım arkadaşlar oyunu. Oradan çıktılar. Aldık arkadaşlar. Gelmeye çalışsınlar bakalım. O hemen bitti. Vay arkadaşlar. Ziggy'yi çok yoruldum arkadaşlar. Hangisi seçsem ya? El Primo. Buz okey. Arkadaşlar. Hadi be. Ultimi boşalttım. Arkadaşlar. Bir gol daha geldi arkadaşlar. Ve bir gol daha. Işınlan mı? Hadi be. Arkadaşlar olmadı. Yani izliyorum arkadaşlar.
koruyorlar arkadaşlar. Ve kazandılar. İşte budur. Aldım arkadaşlar. Son anda. Evet arkadaşlar, LPM'nin aksesuarını değiştirdim. Öldüm ya arkadaşlar. Aldı arkadaşlar. Hani AP bunun yüzüne atmayacağım. Hayda arkadaşlar, AP benden intikam aldı.
Hayır. Öldü. Neyse. Ne lan? Bizim lan yoksa o? Nerede El Primo ya? Bekle. Ya arkadaşlar ya. Gene olmadı. Hayır. Hadi be, kaybettik. Neyse, son bir test yaklaşmaya gireyim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Bak bak, bir şey bastı. Kaçacağım arkadaşlar. Bekliyor arkadaş orada. Çiğ soğan aldım. Squeaky. Allah. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu burada bitiriyorum. Videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bir sonraki Brawl Stars videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ama ilk şu ödülümü de alayım be. Ne oldu, geliyor? Neyse. 100 kredimizi de aldık. Şunu da alalım. Evet, video sonlandırıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.